Llaqtayuqkunata umalliqninkunamanta tapunku, llank'asqankuta ñawinchanankupaq. Chayman hina wakin umalliqkuna llank'aspalla qhipakunku, wakintaq lluqsinku. Chayrayku kay chunka p'unchay octubre killapi local de votación wasiman puririy. Consulta Popular de Revocatoria del Mandato de Autoridades Municipales nisqaman phaway, chaypi qispisqa, allinta umachakuspa umalliqkuna qhipakunankupaq, mana hinaqa lluqsinankupaq akllay. Kay tapukuypi democracia nisqata kallpachasun, llaqta akllasqanta chaninchasun, rimanakuspa, allinta umachakuspa sumaq kawsayta hatarichisun. Sumaq kawsayta akllay. Jurado Nacional de Elecciones, 1931 watamantapacha allin umallisqa kananchis rayku, democracia rayku, llank'an.